Eso es una bolsa de agua que se ha hecho. Y bueno, para desaguarlo un poquito vamos a coger un vaso y coño, el Nesquik, hostia. Espero que no se me olvide nada, hermano. No has puesto ventilador, ¿no? ¿Cómo se nota un puto cuerpo que estabiliza, tío? Joder. Se nota un huevo, tío. Qué animalada. Animalada la que tengo aquí colgada, hermano. ¿Esta es esa? Esa y la 32 también. Que es todo, hermano, que pones esto la selectividad. Vamos a ver si podemos con la fijilla por... Que se ve el fondo. Aunque vea que estoy aquí haciendo paripé, tampoco hace falta que graba muchísimo, ¿sabes? ¿Dónde aprendiste ese corteo? Y el pavo, wow. Toma, cariño. ¿Cómo se pone una grapa? Coño, no sé, que no se pone. Nada, no se pone. Pero focus picking, hermano, y el fondo que me gusta. Porque le están conquistando. Esto va sujeto al brazo oscilante y de nuevo he puesto el brazo oscilante y no he puesto esto. Así que vamos a ponerlo. Muy bien dicho. El disco y se te ve tú trabajando. Clásica técnica. Toma. Wow, ¿te hecho, hermano? Sí. Ay. Ay, mami. El embudo está lleno de mierda. Mira eso. No tengo un segundito. Es que estoy muy complicado enfocar. Espérate que me estoy liando. ¡Wow! Increíble. Y yo vaya plano, ¿no? Todo desenfocado. Lleno de mierda. ¿No será Spielberg? Madre mía, qué espectáculo de líquido, ¿no, Un poquito de hermano? Ravenol, bro. Puesto, ¿eh? Un segundito. Un poquito de focus picking. Guapo, ¿eh? Le echas poquito porque tiene el pitorro muy pequeño, ¿sabes? Hermano, que esto no es de pito. No recuerdo nunca. Lo que no sé es por qué no cortar el vídeo y sigue grabando mientras hablo. Es que aquí nunca hay un más y un menos, tío. Se veía por dentro, ¿cómo era eso? Lo bueno de esto es que siempre puedes purgar por abajo, ¿sabes? El agüita. Sí, que la saca lo que se Que no es como el aceite, que está prendido. Cuéntanos, hermano. Vale, pues vamos a echar este Total Quartz 540 que me recomendó Josía porque vamos a estar unos cuantos meses con él para que, bueno, ya está bastante limpio el cárter, ¿no? Pero para que se limpie todo lo que es el circuito un poco con él, luego echaremos el limpiador al M-Flux y después le vamos a echar un aceite de puta madre, a ver si se nota el cambio en consumo y en rendimiento del coche. Y ahora si viene el planito así. ¿No puedo darle mientras? Un segundito. Bastante nervioso. Vale, pues hemos echado un poquito de líquido en cada cosa y vamos a tirar el primer arranque a ver qué pasa. ¡Ay, qué nervio! Lleva 2 semanas puesta aquí. Todo bien. Cuéntame. Hostia, vale, que no hemos puesto la batería. Todo bien. Bueno, pues la batería tenemos aquí detrás. Mano, ¿qué le pasa a este coche? ¿Está roto, tío? Hostia, verdad, claro. Es que ya me acuerdo cuando la quité me fijé en que no podía abrir, porque es con botón. Bueno, voy a buscar un arrancado, que si no tienes que meterte por ahí dentro. Spielberg caminando por su arrancador. Te voy a quitar el arrancado, mira. Bueno, pues aquí tenemos un positivo. Claro, porque esto al tener la batería detrás tiene que tener delante tiene un positivo como para poner las pinzas. Exactamente. Vale. Y aquí atrás, pues, yo qué sé, aquí mismo, ¿no? ¡Toma! Flipadísimo. Dale caña. Vamos. Vamos allá. Ay, qué susto. No será bastante F, ¿no? Ay, que me estoy subiendo. Paco está bastante asustado. Hace un mes que no me subo aquí, o más. No me acuerdo ni cómo funciona este coche. Bueno, chicos. Vamos a probar. Please pair device. ¿Vale? Vale. Voy. Eso está freno. ¿Pétalo? ¿Y vamos para adelante? El testigo aceite se ha quitado, ¿vale? ¿Voy para allá? Está tirando por aquí agua, creo, o algo.
Está tirando aceite por ahí, tío, ¿no? Tócalo. ¿Cómo puedo tirar aceite por aquí? Aceite, ¿no? Pues condensación agua country, pero está muy aceitoso. Ha empezado a borbotear por aquí de gordo. No sé si Lucas lo ha grabado, ¿lo ha grabado? Sí, No sé, creo que sí. un poquito, vale. Ahora ponemos el vídeo otra vez, hermano. Y bueno, creemos que es para comprobar si esto está funcionando. Es decir, que el tornillo que va aquí, que es como uno normal de estos, se usa para que el plástico que va aquí arriba no se mueva. Entonces este tornillo puede que sea para comprobar que la bomba está funcionando porque efectivamente borbotea. Vale, cuéntanos. Hemos puesto este tornillo. Entra un poquito raro. Se ve que se ha forzado en algún momento a la hora de volver a poner este plástico porque he metido el papelito para limpiar un pelín y han salido como 2 filetillos de la rosca. Entonces, con delicadeza, pero ha entrado más o menos. Vamos a tirar la arrancada de nuevo. El pasto. La verdad es que impresiona el puto día ser estado tan cerca del arrancado. Sí, ¿no? Vale, para que se distribuya un poquito el líquido de dirección por todas partes, vamos a menear un poquito de un lado a otro. Vale, vamos a girar a tope. Aquí ya hay resistencia. Ahí está a tope. Vamos ahora al otro lado. ¿Cómo gira esto, niño? ¡Qué espectáculo! Mira, ahí salen burbujitas. Se ve cómo baja el nivel de gordo, ¿eh? Vamos a rellenar un poquito mientras también. Vale, sigue girando. La cosa es seguir girando el volante, como está haciendo ahí el caballero. Entre 20 y 30 veces. Entre 20 y 30 millones de veces. Básicamente es hasta que dejen de salir burbujitas. Como podéis ver, cada vez salen menos. Voy a comprobar por debajo que no chorree ni nada, ¿vale? Vale, ahí están los racores. Comprobar que todo gira bien, la estabilizadora y demás. Vale, ni rozamientos con nada. Y en este lado parece que todo está correcto también. Vale, vamos a aprovechar para comprobar que no hay fugas en el líquido de dirección. Y de momento parece que no las hay. Vale, y vamos a aprovechar para ver si ha chorreado algo de aceite por alguna parte. Empieza a subir, papi. Sigue, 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 sigue. ¡Ah! Escucha el suelo. Un momentito. ¿Se está moviendo? Sí, se está moviendo. Un poquito está moviendo. Un poquito más, un poquito más. ¡Ole! ¿Me vas a comer? Bueno, chavales, impresionante la caída positiva que tiene y la altura. Lo hemos subido para ponerlo de campo. Un susto que tiene el pobre. ¡Ay, qué susto! Pues nada, vamos a comprobar líquido. Vamos a ver niveles y los vamos a hacer, lógicamente, con la inclinación que tenemos, que este es tocino. Así que los vamos a hacer allí en la puerta. Acelerando un poquito a 1500 para que coja el coche de temperatura, aunque ya está en temperatura óptima. Y lo que estamos haciendo básicamente es que se esté llenando alrededor de agua, estamos rellenando agua. Por otro lado ya hemos purgado también el líquido de dirección y hemos rellenado aceite hasta que esté el máximo de la varilla. Así que en principio todo estaría. Vamos a poner también la calefacción ahora para que termine de entrar el refrigerante por todas partes del circuito y luego vamos a dar un vueltazo bien guapo y bueno, esperemos que esto no explote. Este trabajador me ha salido muy barato, hermano. Míralo cómo rellena ahí, coño. Salían muchas burbujas por aquí y ya está saliendo un caño de agua que viene del retorno de este tubo que ya tiene más caldito por dentro.
bueno, hemos salido a testear que todo está en perfecto estado, a dar una vueltecita, a calentar el coche bien, en fin, para que la dirección y todo lo que hemos purgado se haya quedado perfecto. Y nada, de vez en cuando lo que haremos será parar para revisar niveles y eso, y comprobar que todo está bien. De verdad, tío, hay que ver lo guarra que es la gente. Fíjate el puto rastro que han dejado. Anda, coño, pero si es mi coche. Qué bien, míralo, qué rico, papi. ¿Has hecho un vistacillo por aquí abajo?